Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Сар хӗвел ӑшшипе, шӑпчӑк кайӑк юррипе, ӑшӑ кӑмӑлпа ҫӗнӗ куна пуҫлама васкар. Пурне те хӗрӳллӗ ӑшӑ салам! Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе ирех Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Паян вара ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗ. Юнкун пурне те ырӑ та савӑк кӑмӑлпа ҫӗнӗ куна пуҫлама ыйтатпӑр тата ҫавӑн пекех хусканусем тума тата кӑмӑла ҫӗклеме илемлӗ юрӑ тархасшӑн пирӗнтен йышӑнса илсемӗр. Каҫ та пулчӗ, ир те пулчӗ, тӗл пулма килмерӗн. Ҫумӑр ҫуса иртрӗ те тӗрлерӗ сар кӗпер. Ҫумӑр ҫуса иртрӗ те тӗрлерӗ сар кӗпер. Асамат кӗперпе тапарасчӗ, ман сан патна пырасчӗ, киленетӗп сан сӑнупа. Юрату патне сукмак хывасчӗ, ман сан ҫумра пуласчӗ, утасчӗ пӗр ҫулпа. Ешерет вӑрманӗ сывласа та тӑранайман. Эс манпа ҫумра чухне тек ним те кирлӗ мар. Эс манпа ҫумра чухне тек ним те кирлӗ мар. Эс килсен тӳрех хӗвел капарӗ, пӗлӗчӗсем те тарӗҫ, пӗлетӗп эс мана кӗтен. Ҫӳҫӳсем ҫил ҫийӗн вӗлкӗшеҫҫӗ, мана вӗсем чӗнеҫҫӗ, кӗтмешкӗн ҫӗнӗ кун. Юрату пахчипеле санпа пӗрле утатпар. Тутла та пылак мӗн юрату хӗрле ҫырли. Тутла та пылак мӗн юрату хӗрле ҫырли. Хитрине сан валли тататӑп, сана чунтан саватӑп, шанатӑп килӗшет сана. Сывлӑмпа йӗпеннӗ ҫырлине те, хӗвелпе пиҫнине те тататӑп сан валли. Асамат кӗперпе хӑпарасчӗ, ман сан патна пырасчӗ, киленетӗп сан сӑнупа. Юрату патне сукмак хывасчӗ, ман сан ҫумра пуласчӗ, утасчӗ пӗр ҫулпа. Асамат кӗперпе хӑпарасчӗ, ман сан патна пырасчӗ, киленетӗп сан сӑнупа. Юрату патне сукмак хывасчӗ, ман сан ҫумра пуласчӗ, утасчӗ пӗр ҫулпа. Асамат кӗперӗпе хӑпарса ырӑ кӑмӑлпа сирӗн пата ҫитрӗмӗр. Ҫулсерен ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчере медицина сестрисен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Апла пулсан паян эпир сӑваплӑ профессин ӗҫӗн хастарӗсене тепӗр хут саламлама тата тав тума пултаратпӑр. Камсем-ха вӗсем медицина сестрисем? Медицина сестрисем вӗсем пуҫламӑш медицина пӗлӗвне илнӗ хӗрсем, тухтӑрсем ҫырса панӑ ӗҫсене пурнӑҫлакан ҫынсем е ҫав вӑхӑтрах ҫынна сыватакан фельдшерсем. Мӗн пуҫламӑшӗнчен вӗҫне ҫитиччен, ҫынна сыватиччен вӗсем ырми-канми вӑйсене хураҫҫӗ. Ҫапла. Хальхи вӑхӑта илес пулсан та коронавирус тапхӑрӗнчи йывӑр самант тухтӑрсемпе пӗрле медицина сестрисене те пырса тиврӗ. Профессиллӗ уява Англире ҫуралса ӳснӗ Флоренс Найтингел ҫуралнӑ кунӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӑл 1853 ҫулта Крым ҫапӑҫӑвӗнче тӗнчери пӗрремӗш ыркӑмӑллӑх сестрисен службине йӗркеленӗ. Крым ҫапӑҫӑвне Крым ҫапӑҫӑвӗнче ыркӑмӑллӑх сестрисен шутӗнче вырӑс хӗрӗсем те пулнӑ. Ҫавӑн пекех иккӗмӗш Николай императорӑн хӗрӗсемпе мӑшӑрӗ. Шӑпах вӑрҫӑ хирӗнче, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче медицина сестрисем вӗсем аманнӑ салтаксене вӑрҫӑ хирӗнчен илсе тухаҫҫӗ тата тухтӑрпа ҫумӑн тӑрса операци тунӑ вӑхӑтӗнче те операци вӑхӑтӗнче те вӑй хураҫҫӗ, паллах. Ҫапла. Уява 150 ҫул каялла паллӑ тума пуҫланӑ пулсан та официаллӑ майпа ӑна 1974 ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Йывӑр чирлӗ ҫынсене шанӑҫ парнелемешкӗн пӗрре те ҫӑмӑл мар. Ҫавна май вӗсен эмелпе кӑна мар, ырӑ та ӑшӑ сӑмахпа та сиплеме тивет. Ну, чӑнах та ҫак медицина сестрисем пирки калас пулсассӑн, 1941 ҫулта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансассӑнах пирӗн июнӗн 23-мӗшӗнче пирӗн Чӑваш Енрен 23 медицина сестри вӑрҫӑ хирне Ржева тухса каяҫҫӗ. Вӗсем ҫапӑҫу хирӗнчен аманнӑ салтаксене илсе тухакансем пулнӑ. Апла пулсан, чӑнах та, медицина сестрисемсӗр ҫак сывлӑх сыхлавӗ вӑл пулма та пултараймасть. Ҫапла вӗт-ха, Ваня? Паянхи куна илес пулсан та йывӑр самантра пандеми вӑхӑтӗнче медицина сестрисем тухтӑрсемпе пӗрле иртен пуҫласа каҫчен ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ хӑйсен сывлӑхне шеллемесӗр. Чӑнах та ҫынна сыватас ӗҫре вӗсем пӗр шеллемесӗр, хӑйсене шеллемесӗр вӑй хураҫҫӗ. Чӑн та, эсӗ Питӗ сӑваплӑ ӗҫ. Чӑнах та, Ваня, эсӗ пачӑр тӗрӗс палӑртрӑн. Вӗсем мӗн пуҫламӑшӗнчен пуҫласа, ҫынна сыватма тытӑннинчен пуҫласа вӗҫне-хӗрне ҫитиччен вӗсем ҫак сусӑр е унта чирлекен ҫынпа юнашар. Ҫапла вӗт-ха, вӗсем яланах ирхине вӗсем анализсем илеҫҫӗ, юн анализӗсем тата тӗрлӗ. Тата ҫавӑн пекех кайран ӗнтӗ вӗсем кӑнтӑрла вӗсен тӗрлӗ процедурӑсем тумалла, ҫавӑн пекех каҫхине те вӗсем пациентсемпе юнашар. Ҫавӑнпа та иртен пуҫласа каҫчен пархатарлӑ, сӑваплӑ ӗҫ вӑл медицина сестрисен. Ҫавӑнпа та эпир вӗсене пурне те паянхи профессиллӗ уява саламлатпӑр. Хӑвӑрӑн та сирӗн сывлӑхӑрсем ҫирӗп пулччӑр, вӑй-халӑрсем тапсах тӑччӑр тата ҫавӑн пекех чирлекенсем сахалтарах пулччӑр тесе калас килет манӑн. Ҫапла пултӑр. Апла пулсан сире саламласа, сире халласа юрӑ парне пултӑр тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Юратать тӑван мана, ялан чӗнет хӑнана. Эпӗ туслӑ юрӑ-ташӑпа лара-тӑра пӗлместӗп хӑнара. Эпӗ туслӑ юрӑ-ташӑпа лара-тӑра пӗлместӗп хӑнара. Юрла, ташла, шӳтле те кул, вӑрӑм пулӗ сан кун-ҫул. Юрлакан, ташлакан, шӳтлекен, кулакан ватӑлмасть нихӑҫан. Купӑс сасси янӑрать, тӑван юрлать, ташлать, савӑнать. Эсир те пирӗнпе пӗрле ырӑ кӑмӑлпа ҫӗнӗ куна пуҫласса эпир шансах тӑратпӑр. Шанатпӑр тӗрӗс туссем. Кӑҫал республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсен ҫулталӑкне халалларӗ. Сӑр чикки асра тыт, пӗл, ан ман. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ хӑйӗн ҫӗнӗ концерчӗпе паллаштарчӗ. Ӑна лартма Чӑваш Республикин грантне ҫӗнсе илнӗ. Ҫакӑн пирки сюжет пӑхар-ха пӗрле. Сӑр чикки, асра тыт, пӗл, ан ман. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ хӑйӗн ҫӗнӗ концерчӗпе паллаштарчӗ. Ӑна лартма Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне ҫӗнсе илнӗ. Олег Николаев сцена ҫинчен палӑртнӑ тӑрӑх, ку концерт Сӑр тата Хусан чиккисем пирки хатӗрленӗ хайлавсен ярӑмне тӑсать. Ку вара пӗлтерӗшлӗ ӗҫ. Асра тытни пире вӑй парать. Вӑй вара малалла талпӑнма, аталанма пулӑшать, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Юрпа ташӑ ансамблӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пытармасть, ку концерт ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Кунта ӗнтӗ нумай театр уйрӑмӗпе ҫыхӑнса тӑвас терӗмӗр. Сценарине те ҫыртӑмӑр. Тӗп сӑнарсем пирӗн кунта ӗнтӗ чӑваш хӗрарӑмӗн, виҫӗ хӗрарӑмӑн сӑнӗсен пурнӑҫӗсен кун-ҫулӗ, вӗсем мӗнле ҫав вӑхӑта ирттерни ҫинчен, йывӑрлӑхсене мӗнле ҫӗнтерни ҫинчен. Аса илӳсем, архив материалӗсем, ҫырусем ҫакӑ хайлав никӗсӗ. Юрӑ-кӗвӗ вара вӗсене чунлӑрах, витӗмлӗрех тума пулӑшать. Сӑмах май, кунта 30-мӗш-40-мӗш ҫулсенчи музыка хайлавӗсем те, ятарласа концерт валли ҫырнисем те пур. Вӗсене Андрей Галкинпа Юрий Григорьев композиторсем пуҫтарса илемлетнӗ. Балет ташшисемпе хор юррисем килӗшӳллӗ те шайлашуллӑ ӳкерчӗк тӑваҫҫӗ. Вун-вун ҫын ӗҫне Юрий Капустин режиссер ҫыхӑнтарма пултарнӑ. Премьерӑна килнӗ шкулсене Чӗмсӗр чикӗ тӑвакансем кӗнеке парнелерӗҫ. Унта чикӗ тума хутшӑннӑ 87 ҫын аса илӗвӗ вырӑн тупнӑ. Вӗсене Шупашкарти шкул ачисем районсене экспедицисем йӗркелесе архивсенче ларса пуҫтарнӑ. Республикӑри кашни шкула ҫитерес тӗллевпе Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем Николай Николаев тата Юрий Попов хушма тираж пичетлеме пулӑшнӑ. Малалла Сӑр чикки, Асра тыт, пӗл, ан ман концерта республикӑра пурӑнакансем те хак пама пултарӗҫ. Юрӑпа ташӑ ансамблӗ кашни района ҫитме палӑртать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи, унӑн историйӗ, вӑл яланах пирӗн асра, эпир ӑна нихҫан та хамӑр чӗререн кӑлармастпӑр. Ҫапах ҫакӑн пек концертсем, киносем, документаллӑ фильмсем, вӗсем пире ҫак вӑрҫӑ хӑрушлӑхӗ тата пирӗн пурнӑҫ мӗн тери хаклӑ пулнине пӗлтереҫҫӗ, систереҫҫӗ, ӑнлантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫакӑн пек концертсене ҫитсе килсе курасчӗ, хамӑр пулас ӑрӑва ҫакна пирӗн кӑтартасчӗ. Манса каяс марччӗ. Ҫапла. Хамӑрӑн историне. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, паян ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗ, юнкун. Паянхи кун ытти кунсенче мӗнпе уйрӑлса тӑрать ҫапла пулсан, туссем, кунран кун рубрикӑпа паллашар-ха. Халӑхсем хушшинчи шайра медицина сестрин кунӗ. Экологи вӗрентӗвӗн кунӗ. 1921 ҫулта Ҫеҫпӗл Мишши Чулхулана тухса кайнӑ. Унта ӑна пульницана вырттарнӑ, шӑмӑ туберкулезне палӑртнӑ. Ҫак кун Ҫеҫпӗл Мишши Чӑваш Енрен яланлӑхах тухса кайнӑ. 1960 ҫулта Шупашкарта ачасен Крупская ячӗллӗ паркӗ ҫумӗнче вӗрсе каламалли кӗвӗ хатӗрӗсен оркестрне йӗркеленӗ. Халӗ ку парк ҫук, вӑл кӳлемӗш шывӗ айне юлнӑ. 1967 ҫулта Советсен влаҫӗ 50 ҫул тултарнӑ май Чӑваш ҫӗрӗнчи мӗнпур колхоза тата совхоза электричествӑпа тивӗҫтернӗ. 1998 ҫулта Чӑваш Енре медсестрасен ассоциацине йӗркеленӗ. 2018 ҫулта Шупашкарти индустри паркӗнче йывӑҫсем лартнӑ предпринимательсен аллейине никӗсленӗ. Каҫал тӑрӑхӗнчи Нӗркеҫре 1916 ҫулта Совет Союзӗн паттӑрӗ Георгий Чернов кун ҫути курнӑ. Канаш тӑрӑхӗнчи Сиккассинче 1925 ҫулта Чӑваш АССРӗн аслӑ шкулӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, ӑсчах вӗрентекен педагогика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Сергей Ухьянкин кун ҫути курнӑ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Шанарпуҫӗнче 1912 ҫулта ҫыравҫӑ вӗрентекен, Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ, педагогика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Георгий Ефремов доцент ҫуралнӑ. Ҫавӑн пекех паян кам хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх пултӑр, иксӗлми вӑй-хал. Тата ҫавӑн пекех эпир сире ӗҫре ӑнӑҫу сунатпӑр. Енчен те ӗҫре ӑнса пырсан, килте юратупа килӗшӳ хуҫалансан, сывлӑх ҫирӗп пулсан, паллах, эпир чи пуян ҫынсем. Ҫавӑнпа та эпир сире саламласа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Ҫулсем иртеҫ, ҫулсем шаваҫ тееҫҫӗ. Чунпа талмаҫ ӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Е ҫирӗмре, е хӗрӗхре, е 50. Пӗрех ҫунатӑмсем, вӑйсем хӑватлӑ. Е ҫирӗмре, е хӗрӗхре, е 50. Пӗрех ҫунатӑмсем, вӑйсем хӑватлӑ. Эх, чун юрлать, эх, чун вӗҫет, чун юррипе пурӑнас килет. Эх, чун юрлать, эх, чун вӗҫет, тус-тӑвансемпе пурӑнас килет. Урам айккипеле хулен утатӑп, ҫак ҫутӑ тӗнчене эп тав тӑватӑп. Ҫуралччӑр ачасем, туйсем кӗрлеччӗр, чунри ыр туйӑмсем нихҫан ан сӳнччӗр. Ҫуралччӑр ачасем, туйсем кӗрлеччӗр, чунри ыр туйӑмсем нихҫан ан сӳнччӗр. Эх, чун юрлать, эх, чун вӗҫет, чун юррипе пурӑнас килет. Эх, чун юрлать, эх, чун вӗҫет, тус-тӑвансемпе пурӑнас килет. Тус-тӑвансем сире Турӑ упратӑр, ача-пӑча сасси ялан янратӑр. Ҫулӗсем чупсан та малалла, пурпӗрех утасчӗ санпала. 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 Эх, чун юрлать, эх, чун вӗҫет, чун юррипе пурӑнас килет. Эх, чун юрлать, эх, чун вӗҫет, тус-тӑвансемпе пурӑнас килет. Ҫулӗсем те, кунӗсем те чупсан та малалла, чунпа яланах вара ҫамрӑк пулмалла пултӑр. Тата ҫавӑн пекех сирӗн чунра ырӑ кӑмӑл хуҫалантӑр. Ырӑ кӑмӑл вӑл нихҫан та ватӑлмасть. Ҫавӑнпа та пурне те эпир савӑк кӑмӑл сунатпӑр. Чӑнах та, ырӑ кӑмӑл, савӑк кӑмӑл сунатпӑр туссем. Пурнӑҫра пӗлме хаван пултӑр тесен ҫемьере ҫемьере ӑнлану пултӑр, юрату хуҫалантӑр тата кулленхи пурнӑҫра пирӗн тата ҫав ҫӑлтӑрсен ҫулне те манса каймалла мар пулин те. Эпӗ те ҫаплах шутлатӑп, Аня, ҫавӑнпа та... Асӑрхаттарса хӑвармалла вара ҫак вӑхӑтра ыррине ҫеҫ шута илер туссем. Ҫапла ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе паллашар-ха. Сурӑхсем паян кирек епле ӗҫе те ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫлаҫҫӗ. Эсир тӑрӑшни сая каймасть. Пуҫлӑхпа урлӑ пулма тата инҫе ҫула тухма ӑнӑҫсӑр кун. Вӑкӑрсен паянхи кун ӗҫлесе тата ҫемьери кӗҫӗн тӑвана пӑхса иртсе каять. Куллен ҫӳремелли транспортра ӑнӑҫсӑр ҫын кӑмӑла хуҫма пултарать. Прическӑна улӑштарма тӑхтаса тӑрӑр. Йӗкӗрешсем паян ӑнланмалла мар пулӑма лекме пултараҫҫӗ. Хӑвӑр мӗн шутланине паянхи кун тӳррӗн калама кирлӗ мар. Пӗччен йӗкӗрешсем вара паян хӑйсем валли савни тупма пултараҫҫӗ. Раксен паян хӑйсен начар енӗсене пӗтерме тӑрӑшмалла. Ҫынсемпе калаҫнӑ чухне сӑмаха шутламасӑр персе ярасран асӑрханмалла. Инҫе ҫула тухма кирлӗ мар. Арӑслансем паян чӑнлӑхпа суяна йывӑррӑн уйӑраҫҫӗ. Ҫынсен хитре сӑмахӗсене итлесе пысӑк тӑкак курма пултарас хӑрушлӑх пур. Ытти енчен кун чиперех иртет. Хӗрсем паян ӗҫтешсемпе пӗр чӗлхе ниепле те тупаймаҫҫӗ. Ҫакӑ сире ӗҫре чӑрмав кӳме пултарать. Енчен те паянхи кун пӗр-пӗр уяв пулать пулсан, мӗн тӑхӑнасси пирки маларах шутласа хурас пулать. Тарасасем паян хӑйсен чун туйӑмне шанма пултараҫҫӗ. Уйрӑмах ҫакӑ ҫӗнӗ паллашусенче пулӑшу кӳме пултарать. Скорпионсене паян камӑн та пулин ӑслӑ канашӗ кирлӗ пулӗ. Пӗччен скорпионсен вара васкаса мӑшӑр шырама кирлӗ мар. Сутма илме, сывлӑха ҫирӗплетме ӑнӑҫлӑ кун. Ухӑҫӑсем паян хӑйсен килне илем кӳртес шухӑшпа дизайнер шырама пултараҫҫӗ. Чаплӑ тумсем суйлама вӗренмешкӗн вара стилистран пулӑшу ыйтма шутлаҫҫӗ. Тукачакисем паян хӑйсен мӑшӑрӗсене ытти чухнехинчен те ытларах кӗвӗҫеҫҫӗ. Пӗр-пӗрне шанма вӗренӗр. Паянхи каҫа килте ларса ирттерме ан шутлӑр, ӑҫта та пулин уҫӑлма кайма тӑрӑшӑр. Шыв тӑкансем паян хӑйсене вӑйсӑр туяҫҫӗ. Ытларах ҫывӑрма тӑрӑшӑр. Ӗҫре вара сире мухтама пултараҫҫӗ. Хӑвӑртан аслӑрах ҫынсемпе сӑпайлӑ пулӑр. Пулӑсем паян тӑвансем вӗсемпе сиввӗн калаҫнине туйса илеҫҫӗ. Анчах та вӗсем сире пӗрре те кӳрентерес шухӑшлӑ мар. Ҫӑлтӑрсем сире хӑвӑра ҫывӑх ҫынсемпе пӗрле ытларах вӑхӑт ирттерме сӗнеҫҫӗ. Тепӗр хут ӑшӑ та хӗрӳллӗ салам ӑсататпӑр, туссем. Кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗ патне те ҫитрӗмӗр. Апла пулсан пирӗн патра хаклӑ хӑна. Чӑннипех те пирӗн патра паян хисеплӗ хӑна. Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, профессор, Уяв фольклор ансамблӗн ертӳҫи Зинаида Алексеевна Козлова. Зинаида Алексеевна, сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ ир пултӑр. Ҫав тери кӑмӑллӑ сире паян хамӑр патра студире курма. Чи малтанах эпир сире саламлатпӑр, мӗншӗн тесессӗн 35 ҫул каялла Уяв фольклор ансамблӗн историйӗ ҫырӑнма тытӑнчӗ. Паллах, пӗрремӗш утӑмсем пирки эсир пирӗн телекуравҫӑсене те, радио итлекенсене те пӗрре мар каласа панӑ. Анчах та мӗнле пулсан та пӗрремӗш утӑм тӑвиччен чи малтанах шухӑшламалла, палӑртмалла. Мӗнлерех кунта репертуара пулать-ха, мӗнлерех юрӑсем шӑрантармалла, мӗнлерех тумпа сцена ҫине тухмалла-ха, мӗнлерех ҫак юрӑсене халӑх патне илсе ҫитересси пирки, паллах, чылай шухӑшламалла. Апла пулсан ҫак шухӑш сирӗн пуҫра чылай явӑннӑ. Тӗрӗс. Мӗншӗн тесен эп кунта вӑл мана ку профессипе вӗрентсе кӑларнӑ. Мӗн пӗчӗкрен эп тӑрӑшнӑ ӗнтӗ ҫак специальность тесе каламалла ӗнтӗ ҫак халӑх юрри ташши енӗпе ӗҫлемелли. Ӑна эп питӗ нумай вӗреннӗ. Тишкернӗ. Тишкернӗ, тапаҫланнӑ, мӗнле йывӑр пулсан та вӗҫне тухса диплом илсе кунта Чӑваш Республикине килсе ҫак шухӑшсемпе те пысӑк ӗмӗтсемпе килсе. Пысӑк ӗмӗтлӗ мӗн те вӑл ҫак чӑваш халӑх юрри ташшине упраса хӑварас енӗпе. Унтан вара эпир вӗт-ха пӗр группа кӑна мар, анатри, тури, анатинчи чӑвашсем, вӗсем пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ юрри-ташшипе, тумӗ-сумӗпе, тата ӗнтӗ диалект тепӗр уйрӑмлӑхӗ, сӑмахлӑхӗ, уйрӑмлӑх. Вирьялсем мӗнке тесе калаҫаҫҫӗ, пирӗн меню тесе калаҫҫӗ. Маншӑн вӑл питӗ хаклӑ япала. Ӑна та упраса хӑварас килет. Камсем валли? Ҫамрӑксем валли, вӗтӗ ҫынсем тӗрӗс калатӑр. Вот, ҫав шухӑшпа ӗнтӗ пуҫарса ятӑм уяв ансамбле. Унтан те ман вӑл тӗп тӗллевӗ пирӗн вӗт-ха чӑвашсем хамӑр республикӑра кӑна мар, тата чӑваш тулашӗнче те нумайӑн пурӑнаҫҫӗ. Эп пӗрре ҫавӑнта Шняево ялӗнче лексе Базарно-Карабулак районӗнче Саратов облаҫӗнче эп унта диплом тунӑ вӗсемпе чӑваш ялӗ. Вот. Ҫавӑнта вара илтсе вӗсен юррисене эп шак тӗлӗнсе кайса эп пӗр саслӑ юрӑсем кӑна тесе шутланӑ. Кунта композиторсем вӗсем халӑх юррисене илемлетеҫҫӗ, темиҫе саслӑ тӑваҫҫӗ. Анчах та эп шутланӑ тӑрӑх малтан те ҫав пӗлменнине пулан те эпир пӗр саслӑ халӑх тесе шутланӑ. Анчах та ҫак Саратов облаҫӗнче чӑвашсен виҫӗ саспа юрланине илтсен вара шак тӗлӗнсе карӑм. Ман тата маларах тишкерес килчӗ. Кӑшт тӗлте пирӗн Тутар Республикинче, Пушкӑртра, Самар облаҫӗнче, Пенза, Оренбургра пурӑнаҫҫӗ. Чӗмпӗрте пурӑнаҫҫӗ. Мӗн чул чӑвашсем. Вара ман шухӑш кӗрсе карӗ ҫав пек уявра та ҫавсен хамӑр енчен те, хамӑр енче кӑна мар, Чӑваш Республикинче мар, ҫав енче чӑваш юррисене кӑларас ӗмӗтпе ӗҫлеме тытӑнтӑм. Вот. Йывӑр япала вӑл. Халӑх юрри ташшине ӑна кӑларма питӗ кӑсӑкланас пулать. Илтсе, вӗсене расшифровать туса, нота ҫине куҫарса, унтан вара халӑх мӗнле юрлать, пӗр саспа кӑна мар вӗт-ха вӗсем. Арҫын юрлать хулӑм сассипе, Хӗрарӑм ҫинҫе сассипе вӑтам сасӑ тата пур. Ҫавсене вырнаҫтарма пӗлмелле. Ӑна эпир ӑна аранжировка тетпӗр урӑхла. Обработка мар. Обработка вӑл композиторсем питӗ вӑйлӑ халӑх юррине вӗсем хӑйсен манерли тума пултараҫҫӗ. Маншӑн вӑл пӑсма пултарас тенӗ. Пӑсни тӗрӗс-ха вӑл вӗсемшӗн композиторсем. Анчах та ман фольклорист хормейстер пулнӑ пирки халӑх ҫав мелочне упраса хӑварас, анчах та тата тӗрлӗ саспа кӑларасси. Ну, Ҫак илемлӗхе ҫитересси, халӑх патне ҫитересси. Халӑх йышӑнтӑр, халӑх йышӑнчӗ уява. Ҫав енчен вара ман та 200 ытла юрӑ. Манса каятпӑр, 20 ҫултан тата тепре кӑларатпӑр вӑл. Халӑх юрри нихҫан та ватӑлмасть вӑл. Ай, ку юра вӗсем ӗмӗрех юрлаҫҫӗ, ку кирлӗ мар. Ҫӗнӗрех те, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсем кӑларса пырӑр тесе мана тем чул калаҫҫӗ хӑш-пӗр чухне. Анчах та эп вӗсене яланах калатӑп. Халӑх юрри вӑл халӑхӑн. Вӑл ӗмӗрне те ватӑлмасть. Ӑна упраса хӑварма тӑрӑшмалла, ҫырса хӑвармалла. Фонотекӑна. Ага. Вот, Зинаида Алексеевна, паллах, ага, юррисем хатӗр, шухӑш пуҫра, анчах та вӗт-ха ӑна пурнӑҫа кӗртмелле. Ҫавӑнпа та ҫак уяв ансамбле чи малтанах пуҫарса яма камсем пулӑшрӗҫ-ха сире? Ҫамрӑксемсӗр, каччӑсемсӗр, хӗрсемсӗр пулмасть-ха ӗнтӗ вӑл. Малтан уяв, уявччен эп филармонинче Ҫавалта вокалистка, солистка консерватори хыҫҫӑн те. Каран музыка енпе руководитель лартрӗҫ, анчах та ман тӗллеве йышӑнмарӗҫ унта. Мӗн тума кирлӗ сана сӗтел айӗнчи выртса ҫӳрекен юрӑсем тесе калаканни те пулчӗ. Ҫав ансамбльтех. Каламастӑп, тӑпри ҫӑмӑл пултӑр. Вара шухӑшларӑм, эп ку Ҫавалта нимӗн те тӑваймастӑп. Кунта малтан питӗ вӑйлӑ пропаганда кирлӗ. Телевидени, радио, хаҫат, унтан семинарсем, унтан ҫак РНМЦ теттӗмӗрччӗ малтан, Республиканский научно-методический центр вырӑсла пулать. Ҫавӑнта карӑм вара. Клуб ҫумӗнчи самодеятельностьсемпе ӗҫлемелле. Вот ҫавна асӑрхаса илтӗм. Шкулсенчи ачасемпе ӗҫлемелле. Тити ҫавӑнтан пуҫламалла ман ӗҫе. Вара ун чухне ҫак Пилеш ансамбле пуҫарса тӑм лицей Лебедев, Герман Степанович Лебедев ячӗпе хисепленсе тӑракан. Анчах та ӑна темшӗн хупса хучӗҫ. Питӗ маншӑн вӑл республикӑри ачасемшӗн, районти ачасемшӗн питӗ начар япала пулчӗ вӑл. Ҫук, талант туртса кӑлараймастпӑр. Хулари ачасем вӗсем урӑхла шухӑшлаҫҫӗ. Ялти ачасем сассисем те вӑйлӑ вӗсен. Вӗсем ну, хӑть халӑх юрри ташши енӗпе ҫывӑхах ашшӗ-амӑш килӗнче ӳснӗ япала, ялта ӳснӗ япала вӑл, вӑл енчен лайӑхрах пӗлет. Вара мӗн шухӑшларӑм-шухӑшларӑм та ҫак Нарспи ҫумӗнче икӗ хӗр пӗрчи ман пата Зинаида Алексеевна сирӗнпе пӗрле пыратпӑр тет. Вӑл Любӑпа Светлана, Люба Иванова, Светлана Константинова вӗсем Катек ялӗнчен, Канаш районӗнчен иккӗн пулчӗҫ. Унтан вара Лаврентьева Светлана Григорьевна, вӑл ҫак мӗне ҫуртӗнче ӗҫлет ӗнтӗ, научно-методический центрта. Вӑл пычӗ, унтан вара сасартӑк тӑрук пӗр 20 ҫын пырса, кӗшӗл пырса тӑчӗҫ. Сельхозинститут хӗрӗсемпе каччисем. Вот эп ҫавсенчен пуҫарса ятӑм вара уява. Питӗ маттур ачасем пулчӗҫ ун чухне вӗсем. Вӗсем питӗ вӑйлӑ пулӑшрӗҫ. Паян кун та эп вӗсене манмастӑп. Унтан педагогика институтӗнчен пычӗҫ Индиясран Калькина Люда, Рита Совина. Питӗ вара хам хӑпартланса кайнипе эп вӗсемпе кунӗн ҫӗрне ӗҫлеме хатӗрччӗ. Ҫавӑн пек вара пуҫарса ятӑмӑр. Ага, Зинаида Алексеевна, ҫакӑнта палӑртса хӑвармалла. Ҫак уяв ансамбле чи малтанах ҫамрӑксем, студентсем ҫӳренине тата вӗсемпе эсир ырми-канми ӗҫлесе паянхи кун ҫак малтанхи студентсем вӗсем пурнӑҫра та хӑйсене тупнине палӑртмалла. Вӗсем те халь юрӑ-ташӑпа питӗ туслӑ, пысӑк ҫитӗнӳ тӑваҫҫӗ. Ҫакӑнта та палӑртса хӑварар-ха вӗсене. Вӗсенчен пӗри ман вӑл Артемьев Николай. Вӑл Канаш районӗнчи, вӑл сельхозинститут пӗтернӗ. Кайран те ҫак пирӗн оптимизаци текен япала вӑл глобализаци, заци, заци кураймасть вӑл сӑмахсене эпӗ. Ҫак Коля ман вӑл те агроном пулса вӑл халь астумастӑп, тур каҫатӑр, Коля эс те каҫар. Анчах та унӑн ҫак юрри ташши кӑмӑлӗ питӗ пысӑк пулнипе халь ун питӗ лайӑх, чаплӑ фольклор ушкӑнӗ Канаш енче. Те Енӗш ялччӗ халь каҫару ыйтатӑп, манса кайрӑм. Анчах та пурпӗрех вӗсем хӑйсен пурнӑҫне юрӑ-кӗвӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Шӑпах халӑх юрри-кӗввипе. Тата ман Владимир Михайлович Данилов. Ҫап-ҫамрӑк пычӗ вӑл. Паян кунта ансамбльте 35 ҫул. Чӑнах та 35 ҫул вӑл 35 кун мар, 35 ҫул каялла уяв фольклор ансамблӗн истори ҫырна пуҫланӑ. Акӑ ҫитес вӑхӑтра сирӗн питӗ пысӑк уяв, уяв концерчӗ. Ҫакӑн ҫинчен кӗскен каласа паратӑр-хашӑн. Ӑҫта иртет-ха вӑл? Мӗнлерех майпа-ха? Мӗнпе савӑнтаратӑр-ха эсир пирӗн куракансене, Зинаида Алексеевна? Кунтан те пирӗн эпир на юбилейный концерт тесе патӑмӑр ӗнтӗ 35 ҫул хушшинче мӗн тума ӳкернӗ. Анчах та ку концерт мӗнӗнче ӗнтӗ виҫӗ пая пайланӑ, виҫӗ блока. Анатри чӑвашсен, Анат енчи тата тури чӑвашсен программи. Мӗншӗн тесен ман тӗп тӗллевӗ вӑл этнический группа тепӗр ӗнтӗ вырӑсла. Пӗтӗмпех вӗсен юрри ташшисене кӑларасси. Аха. Тата ҫавӑн пекех Зинаида Алексеевна ҫакӑнта палӑртса хӑвармалла, уяв ансамбль вӑл тата ҫавӑн пекех инструментсемпе те пуян. Мӗне тӑрать унта купӑс сасси, мӗнле паха вӑл параппанӗ, мӗнлерех-ха унта сӗрме купӑсӗ сӗрлесе ярать те чуна ҫурса ярасла. Ҫапла вӗт-ха, ҫаксене те вӗт-ха тӗрӗс усӑ курса йӗркелештермелле, сассисене тӗрӗс вырнаҫтармалла. Вӑл енчен эп мӗн каласа хӑварасшӑн? Пирӗн Чӑваш Республикинче тӗппӗн пӗр барабан кӑна тӑрса юлнӑ. Купӑс вӑл пирӗн килнӗ япала вӑл. Анчах та ӗлӗкхи авалхи инструментсем тума пирӗн хавал ҫитмерӗ пулас. Пире государство та вӑл енчен поддержка памарӗ, памасть пирӗн. Потому что хӑвӑрах пӗлетӗр, культура вӑл. Мӗн чул укҫа юлать? Леш катӑк кӑпшӑм пек мӗн туса эп мӗнса ларатӑп, сан пек пӗр катӑк кӑпшӑм юлнӑ, пурне те валеҫсе пӗтернӗ, катӑк кӑпшӑмне кама памалла? Культурӑна памалла. Сан пек эп ӑнланатӑп. Анчах та уяв ансамбль вӑл пӗртте катӑк кӑкшӑм тесе калас килмест. Паянхи кун та юрлать-ха, янӑрать-ха, ташлать-ха, халӑха савӑнтарать. Ҫавӑнпа та атьӑр-ха хисеплӗ телекуравҫӑсем уяв ансамблӗн юррине итлесе савӑнар-ха. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, Чӑваш наци телевиденинчи ир пулсан кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Хамӑр хаклӑ хӑнапа тепӗр хутчен паллаштарар-ха. Паян пирӗн студи хӑни Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, профессор, уяв ансамблӗн ертӳҫи Зинаида Алексеевна Козлова. Тепӗр хут ырӑ кун. Тепӗр хутчен сывлӑх сунатпӑр, калаҫӑва малалла тӑсатпӑр. Фольклор вӑл сӑвап, фольклор вӑл сӑваплӑ. Чӑнах та фольклорӑн тӗп ӗҫӗ пуль тесе шутлатӑп эпӗ, чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине сыхласа хӑварасси. Сӑмах май, эсир уяв фольклор ансамблӗнче те туй, вӑйӑ карти, кӗр сӑри, салтака ӑсатни ҫак йӑла-йӗркесене кӑтартатӑр. Ҫакӑн пирки кӑштах тӗплӗнрех каласа парӑр-ха. Ман тӗп тӗллев ӗнтӗ вӑл мӗн килсенех кунта шухӑшӗ вӑл ҫак фольклор театрӗ туса яма, ҫав йӑла-йӗркин театрӗ. Анчах та йӑла-йӗрки театрне тума ӑна питӗ йывӑр, мӗншӗн тесен ӑна питӗ нумай. хатӗрленмелле, йӑла-йӗркесене, музейсене ҫӳремелле, унтан вара архивра нумай лармалла, паллашмалла нумай малтан. Ӑна эп паллашма хатӗр, питӗ юрататӑп кӗнекесемпе ӗҫлеме. Анчах та унта тепӗр енчен пӑхсан, ак Египет-ха пирӗн кунта. Пӗри ку тӗслӗ, тепри ку еннелле пӑхать. Тем пек кӑтартӑттӑмӑр. Пирӗн те йӑли-йӗркисене эпир тусах пыратпӑр-ха. Анчах та пирӗн питӗ пысӑк чӑрмав пур. Мӗн вӑл чӑрмавӗ? Пирӗн уяв ансамблӗн 35 ҫул хушшинче халь те пире вырӑн памаҫҫӗ. Вырӑнсӑр. Эп тавтапуҫ тетӗп хамӑр педуниверситет ректорне, хамӑр педагогсене. Ҫак музыкӑпа педагогика факультетӗнче ӗҫленипе ман унта хор класӗ пур. Ҫавӑнтан те 25 ҫул ҫӳрет уяв. И унтан каяс пулсан эпир урамра татах пулатпӑр. Мӗн чул урамра ҫулла эпир репетицисем ирттермен пуль. Апла пулсан тепӗр чун ыратӑвӗ вӑл, паллах, вырӑн пулманни, Зинаида Алексеевна. Ҫавӑ. Ҫав пулсан, вырӑнӗ пулсан, ман тата нумай шухӑшсем, эпир нумаях пурӑнас ҫук ҫак тӗнчере, пурте леш тӗнчене каятпӑр. Хӑҫан та пулин. Ман шухӑшсем, ӗмӗтсем нумай-ха тата. Ӗҫлемеллисем нумай. Ҫамрӑксене парса хӑвармалла. Ҫамрӑксене парса хӑвармалли те ҫамрӑксем хатӗр мар. Ага. Вот шӑпах сӑмах май каласан, ҫамрӑксем пирки манӑн ыйту пурччӗ те, ман чӗлхеренех илчӗ пек туйӑнчӗ мана Зинаида Алексеевна ман шухӑша. Вот сӑмах май каласан, паянхи кун уяв ансамбль мӗнлерех пурӑнать-ха? Эпӗ капла пӑхсассӑн, паллах, ҫамрӑксем, вӑтам ҫулти ҫынсем. Анчах та пурпӗрех паянхи кун ҫамрӑксем пур-и-ха юрра, чӑваш халӑх юррине кӑмӑллакансем, юратакансем тата уяв ансамбльне килекенсем, килес текенсем? Пур вӗсем, пур. Анчах та хальхи вӑхӑтра сахалланса пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кунтан те вӑл ансамбль фольклор ушкӑнӗ вӑл ҫам пек ватти-витти. Вӑл халӑх юрри, ташши мӗн ача ҫуралать, сӑпка юррисем, унта выляҫҫӗ, юрлаҫҫӗ ҫамрӑксем, вӑйӑ юррисем, унтан вара ҫамрӑксем пӗрлешеҫҫӗ, туй юррисем. Унтан хӗрсем улах лараҫҫӗ, хӗрсӑри. Унтан вара кӗркунне тырӑ-пулӑ пуҫтарса кӗрсен, мӗскер тумалла? Кӗрсӑри, ски, ҫӗнӗ сӑра. Кивӗ сӑрапа ҫӗнӗ сӑрана хутӑштарса, пӗрлештерсе тӑвансемпе кӗрке хушшинче пӗрле ӗҫсе ларса, савӑнса хамӑр ӗлӗкхи авалхи юрӑсемпе чуна килентермелле. Пур вӗсем, унта ытларах ӗнтӗ ман халь ман патӑмран вӗренсе тухаҫҫӗ вӗсем. Нумайӑшӗ вот хулара юлаҫҫӗ. Эпӗ вӗсене ӗҫсем тупса пама тӑрӑшатӑп. Шкулсенче, ача-пӑча сачӗсенче, садиксенчен те. Унтан вара Дом культуры, Дворец культурисенче, филармонинче, Ҫавалта унта юрлаҫҫӗ пирӗн студентсем. Вӗсем мана яланах пулӑшма хатӗр. Апла пулсан вӗсем хаваспах уяв ансамбле ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем эп чӗнсенех пыраҫҫӗ. Тавтапуҫ типтев вӗсене. Зинаида Алексеевна, ҫитес кунсенче акӑ пысӑк уяв концерчӗ пулӗ. Тата эсир тӗллевсем пирки калаҫрӑр. Ҫитес ҫулсенче эсир мӗнле ӗҫсем пурнӑҫлама Мӗнлерех тӗллевсем лартатӑр-ха хӑвӑр ума? Тӗллевӗ ҫав ӗнтӗ ман тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсене кӑларасси. Халь эп татах хам шухӑшпа ӗнтӗ ҫак чӑваш тулашӗнчи пурӑнакан чӑвашсем патне татах юрӑсем ҫырма каясшӑн. Вот. Вара унта тата ҫак ман тӗллевӗ халь вӑл питӗ вӑйлӑ тӗллеве лартнӑ. Халь эпир Мускавра ҫӗнсе илтӗмӗр 2 миллион укҫа. Ҫав 2 миллионпа эп халь ҫавӑнта ман Пушкӑрт Республикинчи чӑвашсем йӑли-йӗркине. Туй йӑли-йӗркине, вӑйӑ йӑли-йӗркине кӑларас шухӑшпа пурлатӑп. Тумсем вӗсен урӑхла, мӗнле хитре вӗсем юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Вот ҫав енчи ман юрӑ ташӑсене йӑла-йӗркисе кӑларас шухӑшпа Чӑнах та, ҫак йӑла-йӗркесене вӗсене хут ҫине ҫырса хӑвармасан, вӗсем ҫак ҫынсем пек ҫухалма пултараҫҫӗ вӑхӑт иртсен. Ҫавӑн пек. Тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, вӑл хут ҫинче вӑл пӗрре, тата ҫавӑн пекех енчен те эпир ӑна халӑх патне илсе ҫитертӗмӗр пулсассӑн, вӑл халӑх асӗнче, вӑл чунӗнче вырнаҫса, тӗп вырӑн йышӑнса юлма пултарать. Она, вот тӗрӗс-ха, вӑл ку енпе пирӗн Людмила Валерьевна Петухова, вӑл за фольклор уйрӑмӗн заведующий вӑл музыка училищинче ӗҫлет. Питӗ вӑйлӑ ӗҫ тӑвать вӑл. Эп ӑна питӗ вӑйлӑ хисеплетӗп. Ҫапла. Да. Но, шел пулин те, уйӑрнӑ вӑхӑт вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та палӑртса хӑвармалла, уяв фольклор ансамблӗ вӑл темиҫе хут та хисеплӗ те сумлӑ ятсене тивӗҫнӗ. Ҫавӑнпа та, Зинаида Алексеевна, уяв ансамблӗн ячӗ ӗмӗр-ӗмӗр янраса тӑтӑр. Яланах Зинаида Алексеевна Козлова ӗҫӗ яланах вӑл мухтавлӑ та ҫӳллӗ шайра пултӑрччӗ. Яланах. Ҫапла пултӑр. Ҫапла, ҫавӑнпа та Зинаида Алексеевна, сире тепӗр хутчен питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн тата сире малалла ӗҫлеме, тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме Турри ҫирӗп сывлӑх пиллетӗр, вӑрӑм кун-ҫул пултӑр тата, паллах, яланах сирӗн ӗмӗт-тӗллевсем пурнӑҫланччӑр. Пурнӑҫлан вон 25-мӗш майра ДК Яковлев Сай керменӗнче ҫак 35 ҫул тултарнӑ ятпа концерт пулать. Акӑ афиши те кунта выртать. Аха. Апла пулсассӑн хамӑр телекуравҫӑсене кӑтартар-ха. Уяв концертне ҫитсе килме васкӑр. Тепӗр хута асилтеретпӗр, пирӗн патра хӑнара паян Раҫҫей Федераци культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, профессор, уяв фольклор ансамблӗн ертӳҫи Зинаида Алексеевна Козлова пулчӗ. Пурне те эпир сире паянхи куна тухӑҫлӑ ирттерме сунатпӑр. Ӗмӗт-тӗллевсем пурнӑҫланччӑр, сывлӑхӑрсем ҫирӗп пулччӑр, ҫывӑх ҫыннӑрсене те хӑвӑра та упрӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.